jestem Zima. Będę nakręcał filmiki do Minecrafta i tym podobne. Mam moda. Bardzo fajnego. Podoba mi się. Nie powiem, że jest zły. Tutaj mogę sobie ustawić, czy jest dzień, czy jest noc. O, właściwie zaraz wam pokażę. For like that. Wake up. Proszę bardzo, noc. Się nie chcę szykować od razu na walkę z potworami, więc sobie dam dzień. Tak. Więc ja nie będę w tym zamku mieszkał, będę przychodził po chlebek, idę w świat. Nie mogę się doczekać 1.9. W sumie to mogę, ale jedynie NPC nie mogę się doczekać. Nie mam co gadać za dużo. Nie wiem, o czym będzie ten filmik. Zrobię cięcie, się wyruszę i nazbieram surowców. To się widzimy za chwilę. No to do... Dobra, uznałem, że chyba nigdy nie znajdę dobrego miejsca. Dlatego zabiję owce. Tak, trochę tego drewna się uzbierało. Zauważcie, że jest ogromny las. A gdy ja mam ze sobą jakąś siekierę, to nie mogę się powstrzymać. Co chciałem zrobić? Aha, łóżko. Dobra. Co? Gdy zobaczyłem tą twarz, to się przestraszyłem. Dobra. Dziękuję. Czasem bardzo nie lubię creeperów, a czasem wprost je uwielbiam. Pół serduszka. No świetnie, normalnie. Chodź tu, szmato. Jakiś szajk. No. Zamierzam zrobić jakąś dużą chatę, dlatego chcę dużo miejsca. A że wszędzie jest las, to mi na to nie pozwala. Zaraz noc się robi. Trzeba będzie lulu. Ta noc i koniec odcinka. Albo jeszcze na koniec coś śmiesznego dodam. Lub coś.
Dobra, to cześć wszystkim.